Hara mai ngā manuhiri e, te whānau a te tōpito e whā. Ngā mai ngā tapu e, hara mai ki runga i te tōpito te Maria moia whānau e te iwi e, whakatau mai rā ki kuku kāruhi e, i Ngāti Wairere e, Ko Aratiatia, ko te Ihorangi e, i whakatau mai ki a koutou e. Ngaaruaawaahia, Matariki e, Ngaaruaawaahia, te kotahitanga, Ngaaruaawaahia i toi mai nei, i roti te aroha e. Tuia ki runga, tuia ki raro, tuia ki roto, tuia ki waho. Tuia i te here o te tangata, ka rongo te pō, ka rongo te ao. Ka rongo tonu ai te mātahi o te tau ko Matariki e tū mai i te atako huei. I tākia mai ki Hawaii, ki New Hawaii, ki Roa Hawaii, ki Pamamao. Te hono ki wairua ha tūruki, tūruki, paneke, paneke, tūruki, tūruki, paneke, paneke. Aha, whiti, whiti, hara mai te tōki. Hau me hui e, tai. No rere te kotahitanga hara mai. Hara mai rā kei rungi i tō tātou nei marae Aratiatia. Te whakaaro atu o tēnā ki tō tātou awa o Waikato. Hara mai rā kei mui i tō tātou nei whare te Ihorangi. Te whakaaro turu o te iho mai te rangi ki te whenu. Tātou ki a rātou rā hei hōnunga tonu mai. Hara mai rā ki te kuro o Ngaaruaawaahia. Te maumahara rā o ngā māra o Ngāti Wairere e tū mai nei rungia i ngā papa e neke hangane. Hara mai rā kei kuku tāru he te ingoa tāwhito o te rohenei. Te tohu o te kūkū he kōrero hia mai ki te hapū te iwi i te tohu o te tai ao. Te rātori te tohu a Matariki e tū mai nei i tātakohu. He whakaaro hia i te tau hau, i te tīmatanga tonu mai o te tau. Hara mai koutou, kei Ngāti Wairere, e karanga, e mihi, e manaki nei kia koutou. Nau mai, hara mai. Mauria mai rā e rā ngā tini aitua noho āpani ai rungi o koutou pokohiwi. Ho nonga mai rā kei ngā pani e tangi hia a tātou ki a rātou ko wehe atu i te pōiriuri, te pōtangotango, te pōhiota o i atu. I raro ai te pauāru o te motu, te rato tātou ari ki nui ngā wai hono i te pō noho ani rungi i tōna hurewa tapu. Nō reira hononga atu i raro i tōna mana, tōna kaha, tōna ihi. Rātou te honga mate ki a rātou, hoki ai roto i te ringa kaho tatu. Nau mai tonu koutou kei tō tātou nei, rā o Matariki. Koutou ngā kai rōri, ngā kai hikoi ai rungi te rōri mo Matariki, nei te mihi, hara mai koutou. Hara mai koutou ki te taho tuku tuakana a tiki. Me tōna karanga atu ki a koutou hara mai rā, kei tōna whare. Nei te mihi atu ki a koe e tiki. E te Michelangelo o Fairfield hara mai. Nei tō Sistine Chapel e tū mai. Nei ngā mahi nei, hei mahi ai ngā whakairu, i ngā kōwhaiwhai e tū mai nei, te atahu o ngō mahi e te tuakana hei te mihi. Tai noa tia mai a tātou. Tātou hara mai rā, hei pānui tia ai i tōna puka. Ka mohi o mai tātou o Fairfield, ko wai kei rotu i tēnā puka.
Ko wai ngā kōrero I huna mai I puta atu I tōna puka puka. Me tūpato ai tātou I te pānui. Engari, ko te tika nei ka hara mai koutou kei rungi I tō tātou nei marae. I tēnei rangi a tāhua. Kei rungi I tō tātou nei marae a tāhua, koutou o te a tāhua, e hara te kūmero o te kōre. E wana ngāti waere, ka pēwhara koe e noho ai I te rata. Engari, ka tika ai, ka kite ai tātou I a koe e te whanau. Hara mai, e wichi ko tō waha kei whiara. Te ka anei o ngā mihi e kite ai a koe, hei hoki mai kei wāngi a tātou. No reira, koutou ngā ranga tira katoa. A ko no whiaha ko wai, hare tunu mai kei rungi a tātou. Hara mai rā kei tō tātou nei taha, hei whakanui a tō tātou nei marae, tō tātou nei whare. Tai noa tiara, kei te rā ko Matariki. Kei nge tihi atu te rā ngā whetu tika. Kei nge te o tātou ko puanga tonu. No reira, koutou ki a koutou. Hara mai, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ngā whakamaimiti, Whakawhetai hei ue. Ka tika te kupu tūtahi ki ai a te pūtaki a te katoa. Nāna anō e tākoha mai ki a tātou katoa, tēnei rangi a tāhua, no reira pai maari ki tōna ingoa. Mihi aroha ki aia. A te ariki nui a nā wai hono I te pō, e no hanu I te ahuriwa tapu ana mātua tūpuna. Nāna anō e pikau ia nā wawata. O tātou ngai Māori, no reira, pai Māori ki te wharikāhua riki. Ki ngā mate huhua, ngā tini raukura, I nunumu ki te pō haere, haere tōna atu. Ka huri aku mihi ki a tātou te hunga ora. Tēnā koutou, nā ti wairere. E honore mōku, e tuana I mua tēnei whare tāhua. Ko te Ihorangi. Te honore o mātou. No muri hiku, ki muri whenua. No te hai hauauru ki te tai rāwhiti, ki tai maine, ki te hāpai te kaupapa o te rā. Tūnei I mua tēnei whare a tāhua, e ki te au nā te a tāhuatanga o tō mahi e wā o horere rawa. Nā tāhuatanga. Ko ai. Ko te rangi mai e taku ingoa. No te whānau nikau. E hara mai au. No te reke o pukewhau. Te pā tāwhito o Ngāti Wairere. Ngāti Makirangi. Ngāti Kahu. I tūmai I mua e koutou nei aroaro. I turuna mihi ki a koutou. Anei. Ngā tini kanohi. Ngā tini ope. E hara mai hei tautoko o te kaupapa hei hāpai. Ko te tūmanako. Hei whakanuia tēnei rangi a tāhua I runga e te tauhau o Matariki. Kirikiriroa e kukume tēnei kōrero, engari ka ea te tikanga, ka ea te tawhito. I tūna te mihi ki a koutou mo te pōwhirimu ki a mātai. No reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ana he raukura. Mai mātou, kia koutou a Ngāti Wairere.
Tēnā koutou. Tēnā koutou. My name is Taniora. I have been told, I've been voluntold to be the MC today. Ka tuku atu te rākau kōrero ki te rangatira. E te roma kia kōrero hia mō Matariki. No reira, e te nau mai, hara mai. Ko ara ke ahau I te papa o te whenua. Ko ki te ahau I ngā whetū e tūtaki tahi ana. Ko Matariki te kairūri, ko atutahi kei te taumata o te mangoro. I have risen from the surface of the earth, and I have seen the stars standing alone. Matariki is the surveyor, and atutahi stands at the pinnacle of the Milky Way. A whakatauki are handed down to us from King Tāwhio. So what is Matariki? Matariki is the Māori name for the star cluster of Pleiades, which rises here in Aotearoa midwinter. This cluster of stars is also seen around the world. In Japanese, they call it Tsubaru. To some, it marks the Māori New Year. Depending on which iwi, which rohe or region you are in Aotearoa. The cluster of Matariki is made up of either 7 or 9 stars. Here in Waikato, we refer to 7. And we also refer to what is now the coat of arms of the Kimitanga, Te Paki o Matariki. Te Paki o Matariki talks about well-being, health, nurturing, and aspirations for the future. Matariki, the cluster made up of 7 stars, are namely Waiti, Waitā, Waipunarangi, Tupuanuku, Tupuarangi, and the mother herself, Matariki. Now it is said that Tāwhiri Mātea, when his parents were separated, he tore his eyes out in anger and threw them into the heavens where they are placed today. The cluster of Matariki is also part of a constellation of stars known as Te Wakaorangi, the sacred celestial canoe. It stretches across the night sky with Matariki at its prow and Tautoru, or Orion's belt, at its stern, and Puanga at the top of the stern. This waka, this sacred canoe, is captained by the star Taramainuku. And as this waka sails across the sky, in the evening, Taramainuku would cast his net, his tupenga,
he would cast it to the earth, and he would gather all the wairua of those who had passed on each day. Tara Mainuku's job is to capture those who have passed on, and he would care for them and carry them for 11 months. So from the time Te Waka Orangi rises in midwinter, he would carry that all the way through to May the following year, where the waka would set in the west, and those wairua, those spirits that have been gathered during the last 11 months would be carried into Te Awa Wairua. So what does Matariki symbolise today? As I previously said, Matariki to some marks the Māori New Year, while to others it signifies a time to start preparing cultivating grounds for the incoming season. But most importantly, it gives everyone of different cultures, beliefs, ethnicities and backgrounds an opportunity to reflect, to remember, and to look forward into the future. Ko tahi te kōwhao te ngira e kuhuna ai te miro mā, te miro pango, te miro whero. I muri i au kia mau ki te ture, ki te whakapono, te aroha. Hei aha te aha, hei aha te aha. There is for one eye of the needle that the white, the black, and the red threads must pass through. And after me, hold strong to truth, to faith, and to love, forsake all else. A whakatauki handed down from pōtata. Nō reira, tēnei te mihi atu ki a tātou, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou koutou. Matariki, Matariki, e Arai, te mātahi o te tau, te kohina whetū i te mao, rangi nui, e pia tata mai ana, whakatata i te rangi, e tohu ana i te tauhau Māori e. Ko te puanuku, ko te puarangi, ko waiti waita, wae punarangi, ururangi e. Nō reira, I'm just going to I've got a little bit of a script here about tribal nations. Just before we go on to that, a big mihi to tribal nations who came to support Te Puna Wānanga o Wairere at Fairfield College, here at Fairfield College, for our mini Taiora symposium that we had in front of 450 children, 450 rangatahi. So thank you very much. About tribal nations, MC. A tribe of all nations. Tribal Nations MC is a motorcycle community incorporated in 2014, bringing people together through a shared commitment to whanaungatanga, to service and community. The club advocates for suicide prevention, mental well-being, and the prevention of all forms of violence through awareness campaigns, memorial rides, charity events and community initiatives. Members are guided by the values of kotahitanga, manaakitanga and faith, family, acceptance, integrity, trust and honour. The Tribal Nations MC Tohu was designed by Tiki O'Brien. At its centre stands a tiki holding a taiaha. The design draws upon the teachings and traditions of Te Whare Tūtaua o Tiki Orangi,
where Tiki trained as a student. The school was established on the lands of Kukutaruhe, where we are at this moment, where Te Ihorangi now stands, in preparation for the 1991 Silver Jubilee of Te Ariki Nui Dame Te Atairangi Kahu. Today, the tohu is worn by members of tribal nations upon the tuara tāhuhu of the body. The tiki faces the path already travelled, standing as a kaitiaki, protecting memory, honouring whakapapa, and reminding those who wear it that every journey carries a responsibility. Ngā tāhua te rārangi. About our whare e tū mai nei, Te Ihorangi. Te Ihorangi stands as a living repository of ancient wisdom and intelligence, drawing together indigenous knowledge and universal cosmology. Its name reflects the journey itself. Te Iho is the vital essence, the thread of life, revealed through ua, through rain, rising through rangi, the layered heavens, the realms of atua, knowledge and consciousness that extend beyond what an eye can see and the mind can fully comprehend. Doesn't that sound like Tiki? For Tiki O'Brien, Te Ihorangi has never been simply a carved house. It has been a teacher. It was here as a teenager, from 1985 to 1995, Tiki first learnt his craft. Te Ihorangi remains both the source of that journey and the place to which it continues to return. From that journey and the path that followed, Tiki O'Brien has written the first of a two-part memoir. Te Ihorangi, From Resistance to Enlightenment, is a deeply personal reflection on creativity, whakapapa, resilience, and the lifelong search for enlightenment. Ladies and gentlemen, it is my pleasure to introduce the author, the artist, the designer, and one of the founders of Tribal Nations MC. Please put your hands together for Tiki O'Brien. But he is waiting. He's waiting. Could you say that all again so I can do my work? This time I'll slow down. Nā pe kia ora whānau. This morning, when the bikes arrived, oh God, tino harikoa, taka ngākau, kita ia koutou. I thought to myself, well, I wrote a script, but you know, after writing 500 pages, you know, you just don't know what to say. And that's the hard part. So it's been over 30 years since the house was opened in 1995. It stood here silent for a long time. So for the first time, kōrero in the form of a puka puka is going out in e-book form. E moto paika. My journey on two wheels. Generations after waka landed in Aotearoa, I followed my tupuna across the land, not by paddle, but by rubber, steel and chrome. My bike has carried me thousands of miles, tracing old landscapes and pathways once crossed by foot. Te Arakoraha Desert Road, State Highway 1, running through Rangipo, and Onetapu, nothing but the elements. You are reminded of the fragility of the human body exposed to the elements. On a motorcycle, the land spreads open like the mouth of an ancient taniwha. Vast, watchful, no walls, no shelter, just asphalt floating on whenua older than memory. On a bike, there is nothing between you and the winds of Tāwhiri Mātea. The rain, sometimes it snows. Only leather, rain gear, instinct, and a bit of luck to carry you through. There is a dark cloud ahead, heavy, not just a patch of grey, but a warning from Rangi Nui. He tohu, a sign
The darker the shade, the more likely the rain is about to fall, thick and hard. The kind that finds every exposed crack, every half-zipped jacket, and slowly soaks you through the bone. Riding away from darkness is always a good sign, but if the road takes you straight into it, there's only one thing to do. Cover up, stay warm, stay up, keep the rubber on the road. You cannot control tāwhiri mātea, atua of weather and winds. So that's only just a short part of the book. And it talks about our journey. But that journey comes in many shapes, many shades and many forms. And we're all on that journey too. So with that, e tūaki anau I rari te tāhuhu o tēnei whare a tāhua. Ko te kōrero, te kaupapa, e pāna a pēnei te kōrero. Kia ora te mā, kia mata te pango, kia moia te pō, kia nau mai te awatea. Tihei, mauri o rā. Ko te aroha no he wae, e pupu ake ana, he awa e mapuna mai ana, I roto I te whatu manawa, ko tōna matapuna. Arai